Molweni namkelekile nonke kwezichisa be entertainment guys, izingane zesithembu izolo bezichisa be. So I'm sure most of us sibonile ke isini ka Abongwe noLwandle apho ke uAbongwe uye wacelwa ngoLwandle ubhuti wakhe into ba please sisi wami ndicela uyondixela kwiiparents zam into yobana mna nditshayise imoto kamama wethu ekungubani ekungumacele you guys. So Abongwe came up with the plan wathi makuhlanjwe uzobathatha abase out guys. Xa sebephandle kwathiwa hayi ke Abongwe khetha imoto esizohamba ngayo wathi kuzohanjwa ngale kaMacele. Then ke xa reverse, that is when the parents got to knew into ba uLwandle wenze ntoni emotweni. Hayi ke utata uMusa Mseleku wothuka wathi bumper hook. People guys are making fun of the fact that utata uMusa Mseleku the way bethetha ngayo about ibumper ngathi ucula isoprano yabo. He was really shocked into ba imoto yenzeke kanjena ke. That is when ke bebuza ba ayibo what happened to the car. Abongwe watsho into ba hayi nguLwandle ebehambile last night xa ibuya ke wabuya imoto ikanjena. He was involved in a car accident and ebesoyika ukunixelela. So this was the only way for me to tell you guys akukho la engenisa khona bengifuna nje nibone imoto ukuthi ikanjani. Okay, so ke noMacele wabeke shem ezama ukumthethelela ke uLwandle into ba nguye owathi xa izohamba long distances mhlambe ebekwi girlfriend nakule Durban ebeyihambile uthi nguye owathi makathathe imoto le ekungeyakhe because le owayigiftwayo nguMakhumalo ayisenayo ipower, it is powerless. So ebesenzela isafety yakhe ke uLwandle. Now unfortunately guys utata uMusa Mseleku uvele waba emotionally wahlala phansi and he was just thinking ahead into ba what if uLwandle ebeswelekile kule accident. Uthi impilo yami was going to be turned upside down guys. Niyakhumbula ke kuThando Nesithembu waveza into ba usisi wakhe uNompumelelo uyamnuka wahamba ke waya ezangomeni kwavezwa ke izinto ngaye. Furthermore kukhona ke nobhuti wakhe uphindile futhi wabhala kwi social media platforms into ba uMusa Mseleku wenza ntoni. Yeah, understand, I'll just put it here so that you guys can read it for yourselves, right? So utata uMusa Mseleku ke bethetha ngalento ba if ubuswelekile bekuzothiwa mna ndithwele ngawe ngifuna ukuqinisa here and there, you know. So utata uMusa Mseleku guys is really an emotional man, especially in the last season of Uthando Nesithembu, and now nakwingane zesithembu is continuing to cry and as noba uguga kanjena na, but ke abantwana bakhe ababini uSne Mseleku as well as umnini I think bamfuzile basebancinci bona but they are constantly crying. So inoba uMseleku uphinde akhaliswe nazezinye ke izinto mhlambe azigcine enhlizweni yakhe and for kwezi seasons edlulileyo ke the Uthando Nesithembu now ingane zesithembu he's just letting everything out. So yeah guys, nazo ke indaba ze-hour nicinga ntoni? Please ngiyacela si-engage nizonibona kwi-next video. Bye.